Linflasion, li enn fenomenn mondial. Mo'nn fek explike brievman ki finn ena enn derayman total dan senn de prodiksion. Ena bann prodwi ki an mank zordi, ena bann prodwi ki, biensir, avek plizier bann fakter, zot kou finn ogmante. Donk, de se fet, Moris pa'nn epargne, e nou, kom enn ti lekonomi, sirtou ki inport laplipar de nou bann prodwi, bann nouritir e prodwi petrolie, biensir, nou pe sibir de sa bann ogmantasion de pri la. Me dimoun bizin konpran ki mo gouvernman, nou finn touzour sansib a sirtou bann dimoun ki trouv zot oba de lesel. Tou bann dimoun ki vilnerab pou rapel ki manier mo gouvernman finn vinn de lavan pou lapremier fwa dan listwar pou fer le saler minimum vinn enn realite. Nou finn donn regilierman, nou finn donn ogmantasion lor pansion pou nou bann gran dimoun. Nou finn donn, dan period difisil de Covid, nou finn donn Wage Assistance Scheme, nou finn donn Self-Employment Assistance Scheme pou zisteman soutenir lanplwa ki li dan sekter formel e dan sekter informel. Alor, bann prev e pou demontre konsiderasion ki mo gouvernman finn touzour ena pou bann dimoun oba de lesel, inn deza fer. Me selman, kan nou dan bann sitiasion kot bann sitiasion ki mo dir an deor nou kontrol, kouma bann pri ki pe ogmante a linportasion mem, biensir, marz de manev vinn bien, bien difisil. E si, kom enn Premie Minis e kom enn gouvernman responsab, mo pa kapav dilapid fon piblik pou donn satisfaksion a kour term, epi lerla, a lon term, zisteman, kouma ena sertin pe rod, swete ki nou al fini kouma sertin pei ki'nn vinn bankrot. Alor, evidaman, mo bizin azir, mo gouvernman pou azir an tout responsabilite. Mo kone lasitiasion e difisil pou bann konsomater. Kan pri ogmante, evidaman, li vinn bien, bien difisil. Nou bizin fer fas, okontrer, mo bizin fer enn apel a la solidarite de tou dimoun, a zot konpreansion. Nou pas par sa bann moman difisil la, e mo swete ki, a lavenir, biensir, nou pou kontigne fer de sort ki nou kapav ed enn kote bann dimoun ki pli vilnerab, e de lot kote osi kontigne amelior lanvironnman pou ki kapav ena pli boukou linvestisman e bann proze de devlopman kapav kontigne pou ki nou kapav trouv enn Lil Moris meyer. Alor, mo dir a sertin bann dimoun ki pe rod kre dezord. Kone, dan lepase, nou finn viv li, nou'nn trouve, ena sa bann mem dimoun ki ti alabaz de bann emet ki ti fer kouma Kaya. E mo trouve zordi, zot pe residive, zot pe rod residive. E mo dir li, li bien, bien tris toudabor, li bien domaz, e se enn latitid ki vreman mo kondane. E mo fer enn apel a lapopilasion osi, pou zot ziz de konportman de sa kalite dimoun la, sirtou dan bann moman lepli difisil, ki zot pe rod al kont lalwa. E mo dir zot bizin fer bien, bien atansion, parski nou tou bizin respekte lalwa. E mo'nn deza dir ki mo gouvernman, antouka, nou pou biensir fer tou pou ki ena lord, lape dan lepei. Mo dakor ki ena dimoun kapav ena diverzans dopinion. Zot ena, biensir, zot lazanda politik. Nou dan enn demokrasi, zot exprim zot, zot kapav kritike, me selman tou bizin fer dan lord. Napa kapav al insit dimoun pou al lor sime, pou ale, pou al bril kaoutsou, e pou ale, pou al fer dezord, e pou met an peril sekirite mem dan nou pei. Sa, li kondanab, li pa akseptab, e biensir, nou pou bizin pran bann mezir, parski kelke personn pa kapav deranz lord e lape dan enn pei.